Molweni namkelekile nonke kweziChisebe Entertainment. So uThando Nesithembu is back, guys. uThando Nesithembu uncut qubukudlala njengangoku. And guys, I just want to cover a segment. I'm sure most of us kudala sizibuza ngale nto into ba why did uMhlophekazi leave? Guys, I think we have covered a lot of videos from last year. Apho ke kwaxhuthisana khona uMpumelelo eshare iside lakhe ahambe ayobhala Facebook, then noVuyokazi. We have covered a lot of videos, but this is what ke ngoku is being shared with us from uThando Nesithembu. If awukazibukeli videos zaMpumelelo noVuyokazi zikhona kule page lena, guys, but I don't want to be long, so I'm not going to be going back and forth. Ndifuna nje ukuthetha ngale episode ke yanamhlanje apho ke uMayeni aveze khona into ba hey uyabakhumbula kakhulu abantwana bakaVuyokazi. As a result, she would have loved into ba aye ku holiday, perhaps kulapho ke ebezodibana nabazukulu bakhe, especially ke uMhlophe siyamazi uba, guys, wakhula in front of uMayeni, wakhuliswa nguMayeni, and according to Mayeni, this is the first time we are hearing this. The reason as to why uMhlophekazi ebehlala noMayeni, uyatsho into ba kwakhona like ukudubulana okwakwenzeka in Cape Town, and so ke umama kaVuyokazi and uVuyokazi decided it would be best for uMhlophekazi into ba makaze ngapha eMzumbe azohlala ke nobani noMayeni. Ke wakhula ekhuliswa nguMayeni, engumntana simazi as umntana kaMayeni. Anyways, you guys, so uyatsho ke ngoku into kokubana ingxaki yaqala phi na, yaqala when it was during the school holidays. uVuyokazi ke decided ukuthatha umntana wakhe kwangathi uyabo uzobuya nje kuzoba ngugqamgqams. Hayi ke sana uthi uMayeni ndiyafona sana akusabanjwa ncingo ndilindele umntwana. Bayibo ithini into yomntana? Yo guys, ibhlungu lento. Imagine probably they didn't even pack all her clothes khona impahla. Yo guys, it's so hurtful, but anyways ke uyachaza into ba uMayeni ndilinde umntana into ba uzobuya. Till this day, I understand. So there's also missing information, if I could put it like that, guys, whereby uTatomseleko reveals into ba wake wafonelwa ngumama kaVuyokazi. Mama kaVuyokazi esitsho into ba ibhlungu into eyenziwe ngoMpumelelo noMayeni kuVuyokazi, but Kengoku did not go into detail. Perhaps that is the reason as to why umhlawumbi uVuyokazi decided into ba makathathe umntana wakhe ngokupheleleyo angasamphindisa phi eMzumbe apho khona bani uMpumelelo noMayeni. So we'll then still be left with the question mark of mhlawumbe yintoni leyo, because uMayeni then jumped in and stated that, you know what, umama kaVuyokazi was wrong for into ba athethe nawe, because I'm the one ebesiwa evuka noMhlophekazi, ndim osoloke esesibhedlele. So let us just wait for the next episodes, guys. Mhlawumbi sisazochazeleka. But anyways, guys, if nibukele namhlanje your thoughts, ndiyacela guys masike si-engage neni and zonibona shortly. Bye guys.